yan eh. Wala namang picture yan eh, ha? Bleh. Ala, apurado si Kalbo. Kung ka na, tungaban na lala. Oo. Ala. Ala. Si Kalbo. Hala. Magkano yan, Pet? 3 spin, naubos mo? Hala. Hala. Dance na, Be. Dance. Ayun na si Auntie. Nga pa daw, kain pa daw siya. Hala, si Kalbo. Purya buyag, hala. Dance. Bow Cafe. Hey! Dance. Ang puwet. Wait. Yung Puwet. Nagngangan. Yay, ang takaw mo, Kalbsa. Takaw ni Kalbo, Hoy, ano yan? Tawag ka ni Auntie, oh. Ambo. Tawag ka ni Auntie, dili. Aw. Hoy. Aw. Hala. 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 Hindi na kontento sa kutsara eh. Hala. Nandiyan na mga Kalbo. Hala. Hala, sige. Aray. Hala, sige. Damulag ka na. Hala. Hala, si Kalbo. Hala. Oo. Wala na kontento. Ha? Ano? Ala! Ala, naubos na ni Kalbo ang 3. Dahil mo dito, Martin niya dahil. Ang doon, Sus, pwede man makontento ni kutsara ni. Diyan na! Diyan ka lang! Diyan ka lang! Diyan ka lang, Be! Wala, nagkalat ka naman, Be. Wala naman laman yan eh. Namulag ka naman, Be, para buyog eh. Lakay. Baso sa kanya. Uy, naman sana makakalbuha ka. Uy, nag-inulit ka naman diado. Kutsara na kasi. Ayun na, Be, ayun na, Be. Halika, dali. Ayun na, Be. La, si Ambo, damulag. Bebe, bye-bye. Bye-bye. Hala, nandiyan si SpongeBob. Hello, SpongeBob! Hala. SpongeBob, hala. Saan SpongeBob, eh? Saan? Dance mo na lang si SpongeBob, eh. Be, ito pa, Be, oh. Halika, dali. Bebe. Ambo. Lola, mumu. Ambo. Hala. SpongeBob, hala. Wala na. Halika, Be, dali, Be. Halika, Be. Ito, Be, oh. Gamay na.